Gasembe wangu kwadera umusikie Amisi Oyunge oyiga Amisi by day ntayo takumanyita pamoja na munyagitali okurukunerenga kurukunga Frida Mayeka yare mu public officer kurugaliza mu Chiamara sub county gatukonera Amisi Oyunge oyiga namref coordinator usi coordinator kurasi kubekerikia namreva ya Islam emambia bono mwencho kwategeli kitukusangamo karibu sana mbagwata mange na lero tukuligelia ngane kigamaga bachire Asiri bagali nenelia IRCK Interreligious Council of Kenya na baigiriba ikirika igamambia bono ikukubaleta na sebeli gira batu kwani batu tainga barumba byaba na ndi nkirero tubwate asempio. Good morning, karibu sana bona Miss. Good morning, karibu sana bona Miss. Good morning. Kidese totebinga samalita Mokoni wechi hapa kunyanza hapa yes namle oh yes karibu sana bwana Oyunge kasi studio lakini ande watu kunyesegwa kwa ni Islamu maitona kwa na Islamu maitona kwa na para kwa ni Islamu Islamu kwa ni Islamu alaykum salam iko tokole banga nayo karibu sana daktari Mayeka yes mwana yes ya mwana sio kutoine bakigai asamari tanguru Frida Nyakirario Mayeka ende public health officer ase sub county yetu ya Marani oh yes na ndi wantenete health promotion ase sub county ego torega igasinge nchi campaign ya measles na rubella na typhoid elinde toseme abantu baito baicha sobonge babana babo banyariko babako bitukisindani cha sogeta mukuru samaroira ya kunyara butangika. Alright, karibu sana mwacho mateli kwa igule bono akurukunga nere Frida Mayeka mu bisabu bocheno kusumo public health officer gali sub county ya Marani na moigo coordinator ya namleva bona Amisi Oyunge abuto usaka nabuka igaji mulino mategera likaransu ikamanga mugota Mayeka gima yakora nobu semyo bonene anamono ase campaign yiga karikuligilia mangana igamiso na typhoid emambi yabono litani kama guchakira akatukone iguru ya IRCK bana Oyunge ikinki maita bantu bani kubalinga Interreligious Council Council ne ekyombe kitamombe zokolenta kwende abantu abenshi kanzi bonse piamo bakoranga mbya lika abakatrika bakakuvyao abaislam abakuvyao abasd bakanka balente kyombe kiliya kolenta abantu abonsi bana necessary bakona sotemo oh yes bono abantu ba KCCB Kesmelika Catholic Bishops obara orro ntobwata abasd ntobwata Hindu Councils ntobwata Subkem ntobwata na Namlef bono abana abonsi baramo ekyombe international ikamne ko chataon kigacha ase region alafu na Kere County oh yes wana sisi county ya Bosongo twabato muntu likuru kujuma na lenge cha person batirende agachaka agasira lakini wana muntu tirende akuru Zabuloni ya yes bono mangana to kuchaka in fact elonji yakore tuko ya mangana ya campaign wana abantu bali frontline na abantu abichi kanisa wana wakati anga tiwatu mekerende senjera ya kanisa walenga ambanyo walenga banyora abantu abako bachocho ko bago chanja bono hadi sikene tendete mono lakini ndio abantu bakusapona abantu wa UNICEF ikuka tukwana lalitangania se Interreligious Council of Kenya no muungano w'ikanisa na ndi kambini yebwate kanisa chonse exactly all right karunga de tiyo mwancho batengo ni ku understand na kuigunga inki muungano community ya masemo toge na sumunya gitali gwatebiri lero tubwate campaign ya chakiria National Measles and Typhoid why the campaign kene gili swali tangari kiguma motegeli ara manyenga inki ekiringeka negi campaign iga mbia mono campaign igene kero tutagite kukura usigutanga marwaira ya measles na typhoid ayo abeire mutwe mono asoko ogoita abana esengenje y'obuchafu buli bakuri una bagukine myake yabo neri okonyora abana abange bari kunyono no gwesibya amagoko nonya no gusibino na matunda ekero bakuri that is nakiki kegerete bono campaign yerororo elinde abana babanyari gutangu kurwa samarwa iraya aya tukunyara gwitanga buna typhoid na measles ayons
Bazoro mwanchu muligili no motegererie masema kutukusa ngamo abono mambia inyoranga nubwatali bagali abene kigma kwene kinga ayo mwenyene kwa nyura mangana igasi nchira bene kigma ko tulibaga usakana ituga ne bokomyo kasi mitandao ya ituga Gatembe TV nsemeli ya YouTube ya Facebook Gatembe FM nsemeli ya 102.7 na nsemeli ya Facebook aboyiga na bugutulikira ujumbe gusotu wa Kirisimi kerungukani usange naba ya obisaba igabara studio as 0741583878 ayonsi otobirengalibya go igoro ya mangana iga campaign gutanga mangana measles na typhoid tuchakengo kuligirelia garumunta ukwa na measles omayete talibantu bonse bamayete mburwire kyubuiga umunyagitali measles nkiki obono borwaire bokoretu ne virus. Oh yes. Kero bwasoira semebere y'abantu nabo bokoreta nabo bogwikera mbaka bolete ogukora kwa maiso neki sign nchirororo chikworo kyoburwaire obongo chaburi abakonyore rashie koba ogosesi wa maiso okonyora bwate okubalira one ebibense kero kwa birorire eyu ne sign y'oburwaire bwa measles na andi mono bokonyora abana abake abubale mono emyaka 5 uchainse measles. Yes. Abana emyaka 5 uchainse. Na kyokonyorere sindani ebona ge kubitu wansira emiti enyikianda mbaka emyaka 5 se emiti enyi 59 59 emiti enyi 59. Yes. Ine emyaka 5. Wana abuna buto target group ya measles na nero kwambori nero nakobori. Yes. Ega tukwonera measles yeiga watebirenga noburwaire bu andake ngaiturabo beke noburwaire bu embeo gose noburwaire bu kwambogerenga kibogocha obokoretu nembeo measles borobu asogo sesi ogokorora wasimura ebolese in form of droplets kero monta sesi gusako asimura yabubona ryo monta okonyora uburwaire ubu wane betere onyege kunyarika nabo monte kero begete gusine mask guse watumia wa sesi gu kugutumia okobogoneke okoro. Yes. Ebyo bona umwana umayeteke tukonera umwana obwate myaka inse myaka 5 abana bataratuara chinguru cyokwire nabo kabanyene obutamba abana babalinsi bulindi bwaba ibuli nabantu bande ngakitogoro tanga abana bayigambanyero buriro biga kwetani sindake kubatanga mbanyoro burwaire obo esinda nerere mustari wa mbele nakige kogera bakubetu ekero bali mitinkianda mitinkianda uyu mwana maitoge ndrete kogonka na ande umuiboli alendete ase obolendi bweke wango keiguru mono nakokonkia. Yes. Ke wango keiguru mono yani mwana uri umeteta likuru ase muiboli agenda asundi muiboli takurarare na mwana uyu bona nakyakubete rukare mitinkianda ande ka wiki mitinyi omwaka oyo maneno so metenyi 18 na ende ngo bitware sindani ende komento obonyamasi asomobere ekera bana baba betiru bono nonyene kere virusi ebigocha tari mono biko banyora. Yes. Mustari wa mbele kutanga asa bana abuge kwera tokubata beke mask. Yes. Mbara ma mask ko betu esindani eye erinde gwetanga kurasa uburwaire bona misio yunge omayete okwigena nkura abantu bakubwata no jikadisa gali abantu bande bawatabanga mwana na moke atali ko irwaji ko betu sindake na nini timayitinga ayandake abune ko niri ya namref na ande kurasa dini le Islam imani frani ya dini ya Kiislamu abana banko irubale ngibose bigimo kwa abantu ko irubale bakonyora sindake iga kurasa dini Islam ndo kiagera tempa kabakoranga tebobeke chikanta chiyo mstari wa mbele chikanta chini nchiro konyora bo wate imani muniyo. Yes, okwigena but reality ni linga ekero muntu ndibensi arwadre no ane bukungo kwana na Quran moyege ntekelikere bo tokuna mwana ndagira ngabono ngomo sabere ayigote tokuna mwana mariogo ngilindo mo sabere elinda wene bono bakoranga tikabetiri chikanisa because abantu abanga konyo abago trust chikanisa mono iginto kili pastor kwana kili mamu akwana na kyo konyo abago chikamono bono bakoranga tikabono betiri chikanisa elinde abantu abali chikanisa na pastor libakurane libakorre bamadanga bono dero ndo bwate chanjo na matuka atwabige tuyo jokora vaccination tone bigite amatuka ali chikanisa yani de banga ndo bata mucho mambi mbacha yando muri ko sinesi dia mwenda takunya ko sapa mogo kora mwaso kaiskali abana ole mwaja baro bachanjo ono wakandi batage dia chikanisa nali abantu ngoja barora abange na abantu ole mbwate imani nga kintu kili pastor akore na kiko kene ka ingilinga mondonyo toko for example na miso ndo daktari akotebi ebenga toko tumi twisi ndani
njira diora ne ko buru airo ko ona iko pasta kwandre na andike abana ngitari bara bakore ga sejo ndo tenga tusamangana nawe Burundi kero tukuri na somu nyagitali turase measles eiga gwatabaga omwana akubetu Jenchi Ntangani na ndabetu ya kabiri nga kichichiga umwana yagwente kubetu gekora abika ngo mwibuli tugiri kigali biya amanyinga onye na ile tu umwana yiga kabwate chiwiki kinganiga na andinga kiki nkomo irani. Yes, mbiya mono umwana abonete kubetu ekerare metin kianda aikire metin kianda na lia abonete kubetu sindani Ntangani ya measles na indaga nyembaka emetienyi 18 that is umwaka oyomo nemetienyi sta iko ase obogatagati bwe duration omwibuli agwante gutwara 1 year and 6 months anga kuira ananda irolere ko umwana uli ewa repercussion irabata irolera umwana obetu mara moja igabu bono meto bunyamasi bokoira nainse na ande bone gasi ya public health as a thing as prevention mono ngonyoruri to kwenda saving euro twachi twakora default tracing abana bali batarairana ucha kubetu kisindani ase MCH yaito ase bituo by'abana. Yes twagenda twabaligi bairana bacha babetu asokomento bunyamasi geko gera nturochi buna bana abu style te yora chiko batene tange sesi kukobwate teiga usibeke mask enchire nene yo gutanga no kubetwe sindani ibona keko erekero twalikire list to kwenda twakora default tracing twabairani bacha babetwe sindani after kero bakodire 18 months batarairana bakwenda baligigu baletwa segetu babetwe sindani edinde bakore dose ninyarekana umwana obetwe sindani ganyoro bururi bwa measles nandi tari mono asinge njo bunyamasi okonyora buri iguru iginge ntekane ga immunity immunity amako boost mwibuli nale gali omanyete omwana oye omwiro betiru andake maralimo marakabire lakini dalili nchiri chigo cy'umwana gutwara omwibuli 18 measles yatwara ngane twiro le dalili chiri bimanyiri bikoro cy'umwana ona umire na measles osoli ru measles abayibuli bamanyamangana igana leko babuya ogo sesi gunkorororo na erashi neroro legwita kurugo gutwiga erashi nake kurugo tote bibitono iga no bosinini boko chaiga alafu na maiso nkonyorure kale akubalira lakini ekerabetire sindani ye akwenda oba managed nyagitari tuli konyoraga kugenderera kurwara muno igabano mwanchi muligereri omwibuli omwategereri bono mambya yo mongiro legali osomuga kakoro cyo mwana obutundo tuno bwachire go chasogo tuno ya munyegitari atebire amaisa balirire nelibirira lyachire inegati manyire lyo kunya kwebuli omwana one talibuya miso na biranyore ya muibiri amutalire miyo kanya gitari ya maseyemo negigure campaign ga yachire yamo asemo ga ase studio tuligereri ensamo yende campaign ga ngwate bane buate ngoligeri muramangana alia typhoid typhoid burwire kiboli Tangani obono burwire bokore tuna okolia ebintu bibwate obuchafu yes ono bibwate obuchafu bunge lakini bikore tumono mono na ekero kwalire ebintu konyara bibwate obunyira tatebe ono buna amachi chindagira chitasibiri bono buno amapera gutwigwa tonyense tokomanya nkikiale ngororo abana bali ikina kiyoborwiro nabo bono typhoid ekero bwachira somobere nandi nabo boko goita bwangu bokwenda pukukuru umuntu akupi mbobwate typhoid ne bwateke goli eko libonse lakini renda bako ba affected mono nabana batari kunyara kwirenda kurweme emetinkianda twateba mbake miaka 14 abumba lyo tari kunyara gutemu nesibyo koboka inyore esibi nabo gukwana lakini nandi baiba kero barare sibaguchiesa kwanyora nandi bachire bakolire bunuta otabatebeti ese enchira yokoragira that is why togotebe kubuna abana aba babwene tukubetwe sindani enkuru metinkianda mbaka emiaka 14 lakini onde bwensi na bakwenda akanira akoleke abetu
meza umuntu agwakara gusemfriere bono kuri serikali metri ebintu byombi mu tegereria amanyamangana ase wono iga typhoid buna yaretirwa se campaign terigo chikoru ororo bona abana baito ebagocha kugenderera kubetu egocha kubekworora SMCH ebeyemo yabo abana bakubetu buna bagukina bono ige tore korwe meti enyi kiana mbaka emyaka 14 lakini kuruga bungo iranera ase bituo byaito egenderere ko babuna routine enaro bono buna mwana go ikemeti enyi kiana obetu ogenderera igo mbaka bonsi ipi bono tuanso bonyamasi bwanse rumapema bono mbono ya introduce tigu and it's very effective and safe bono nabo egocha kugenderera kobera se bituo byaito byanyagitali umuyibuli naro mayitora atebenga nchiko iru mwana chiko betwisi ndake ya typhoid eta chiko mu affect yemole ateme chando typhoid boli nchema eteze misosi abana bako iru bono unayengenika abakwani no mu obisabu obo chenu nando batebinga obuya nkoletire nibwate madhara ndo nsujaso mwana ekoro mayitere bono umuyibuli naro chiko ikanyagitali gali atebinga mami umwana wonko bitwale typhoid esinde abo linkiki muko bitu mwana nje mwana tinanya kuikako bitu typhoid bono libakani liyako baerere ngubu ya buko betu na andili gusene bwate madhara ndonse sumwana esinane ya typhoid ya testi unande ya roli rubuna tebwati bobe bonde bwensi asabana baito nakija abeire bono iga yabege tubuna kurwe myake emetinye yekianda mbake myaka 14 emayo gocha koira na sege tuo yeito ebituo beito byechinyagitali ebe buna routine tebwati side effect chinde chance chiogosumbwa umwana na bere bunende yonsi lakini rende ya comment obunyamasi obumba chabarware oburwaire obo bwa typhoid ogo mongino nde bwensi olisko gali egonko batebuna esindani yerengi ya nande tebwati bobe bonde bwensi na benge chichinde neri bona twarore na bana abange babere affected no marwaire aya yokoli chindagera chitari chinchenu abana emyake eyo bona nakiya cheire ne ministry ya health berule utanga ekoera bana bange bagukorera nyagitali nande abandi baenda pugukwa asengenchu ya immunity yabo konyorere inse nakibona yabekeiru yabere routine talibone campaign yoka one egocha ko yes wancho muligeli no motegrali ekurunga gatembe television na gatembe frame ebirangoni 125 aiga ase studio murobuliora sempio tukusangamo imetuni ya gatembe kuli no murobuli turamurababo abo bisabo bochedu gaigangu kwanera munyagitali akurunga Frida Mayeka uyurumo public health officer gali sense mu subcounty marani na mwigo coordinator wo murobuli kurukunga namlef akurunga misi oyunge tukusagara baru mwancho muligonya ko kerobo koreli obigabu abo emambia bono na yandake no buli na busaga na intoto ekerengera likiaga sensemeli mbeo 0741583878 na sensemeli simi wosoto likira ujumbe genda se emitandao ya itonse getembe TV asensemeli ya YouTube na boyu getembe FM 102.7 sensemeli ya Facebook tonyolengo ya masemo to buati ayo mwenyene eligeribu nilioni byencho emambia bono daktari ngaki nchonsariko mwana ne uchakire andake ngaki ndakolente bu mwana yone typhoid yanyoholire imanyirira kibi guchabuli mpaka manye unakwata abantu maye bako likende jonzi bona amona abugo mwana kako nyakolira gali mbugete mbiyale kumbe ya mubwatire okay imanyirira be typhoid bona biro bibire na bu mwana ko twara chi discomfort ya senda okonyora ga kurumu ukulira bona ababa kege simba maiti gukwana nabo ga kulira nande nabere ikire liberera ngo tokalira ororo no gusa nkurororo kwa umete nababa nene nabakogote yinde kunduma nabo bakorosa nabo konyora liberera na riro lindirororo umubiro korana na tori burunge no mwana umete jiyo nyekale buna utigire guchiesa guseko kali ibintu byaye kama kawaida ando gatairienda nkondumire usibwansire gusana bo suspect yote na tigatumuire apimu na bago pimonyo rikabwa to buroire bwa typhoid iko konyora umwana agongere tabugati mogo kuliyo yibutambe mwana uyu andake no typhoid ya mutalire ekaniende ko muruma kuna ababa kebono aba myake ye kurwe metinyi kyanda mbake myaka ebere mbaramanya kukwana okonyora kwemina liberera ndirororo kwanyora sasingine ngo sale
ebintu bune bina bikogote buna mwana oyo tari buya Oh yes. omoire nyagitari bona kera pimirwe gekara to gopimira maiso ekera pimirwe na ryo gote bungana ki typhoid malaria gekora marwire na rora koleta sign same ya typhoid awasa maiso no imechandira saba ibuli anamono buli abanena baneno metabangi nambara abe kigoliye kenene bali bamaskani maetekale liringa sibitali kitali ngoro bona kuli omwana onyuchakire ko minyoka iga lyoka mwana oyo rwali emeteli mo lyoka bate bana maino bate ende bonasi atrasanga gona yura kwara nabo bisabara studio mwencho motegele ni mwencho mulili bono mambia liboli lyago nyoranga a campaign ya National Measles and Typhoid Immunization yokoletwa sole ni shirikali ya IRCK Inter-Regional Council of Kenya na ubali gaiga ngokwanira amisi oyunge no mukunito namleva na daktari Frida Majeka omo public health officer is sub county Marani Gatembe TV and radio. Good morning. Hello Gatembe. Onsariga la eden. Bokiete byarata mbiyole solinga kiga ukarungu mad. Solinga lungwere buye mbango sirie. Oda koboliga. Oh yes. Abana mbalenga ga singo mata se. Okay, osombo ngina tero. Esimi yage kubutoka timedinga kitoko tukubwate buyali buli yago. Ngada ngara ki? Yes. Okay, nyara bese mbele. Abangina ba Aba jokoro mungena sita Odusinda ya miaka Tende akiri na kasita Marabele jano se Nkolegia kubuli iguru ya bana mbali bali bagotirwa bangina abachukurugalia kwanyero mungina akonya ko moti gotito lyo mwane ndagire liyo se ne ndagira ya indionsi ya rali kaniri what esimi ayikubutoka lakini akubuli ine ndagire nere temechando daktari guchere kwerera mangana yonsi kwana 92 Gatembe radio and television. Good morning. Hello. Yes. Ayo salibo. Mungina hane kirale kuruchiza machegi susu nyari wali masaba. Good morning. Ano. Bwakire buya. Good morning. Bwakire buya. Namna gani okorea ya butokire 0741 583878 yani noti isano naibere inye ya mo isano na isano naibere isano na isano jina mbugu ikira studio me ya Gatembe television and radio. Good morning. Hello. Hello Gatembe. Gatembe radio and TV. Hello. Ekero ndo chega karikolete ko soli kidogo. Gatembe radio and TV. Hello. Yes, onsari gombiona. Ende buya kige monya koroma kongunaye karibu asembio. Jamani jo machense macharonga university. Ngaki agurongo maate Migori county abantumbu yabali. Iga abantumbu yabale bakare goteba buna bangina kwa bakonyere sana bagoteba nga aebe abanya kitari bare tire birenge bye studio mabwe. Aha. Singi ncho konye bakumenga kiona bana togoja komanyanga inchira kiba kurwara lakini ndoche barure gabu ameresa maya. Aha. Orende nkorenge bigori byabo nega byara enjoyiri byara family kende koruga bo mete intune bigenzi lakini rende twasomi koruga kwa mangana mayabo. Aya mani Juma. Yes sir. Turarwa si brigade agency. Bad na ite nongo pera rabwe. Enviamos sana dadia asante sana God bless. Bakwaneri. Mwakwani usana na mani Juma. Asante sana. Mbugo libere choka igato na nasomya gitali ya rene mabuli kwa boliri ayo motagerali kulienda yande na mbugo tulikira ujumbe na onde gege kuja soma ye mase ya Gatembe radio and TV. Hello. Ano. Mungana. Onsalibo. Mbiyole karibu sana. Agesu suma saba. Asante bono mwana minte kyagera ngwaneri abanyagitali abo. Mairo maiga no mungana nekirole. Bono nale koboliga. Oma etensa chinde ngonyorole omwana obwate pake myaka 15. Okonyora sa chinde omwana oyege kora nararo lire babere iga. Batato bakweyagia. Kwa mana konyoro kweyagi kuri bakweyagia amanyinga korwa asali amana kurwa kwanyora abakumuama. Bono nare kobori omonyagitali nga emiso sigose imborwe ire kinande nare komoboriga. Abana za chinde ngonyorole buna bono kwa kitambo ngwenda bali kisukuru. Bono kwanyora za chinde abana baba kengwenda bali bae buchindagera. Bono abana bo maite za chinde baba kena bokonyora umwana oyo rusi ndagero olire.
bono nonyo bete tumiso sie kwa mana konyoranga na indo umwana oyo igakero kwa moire nyagitari gwate gwose mareri na ina matukuma ke na ina kwa mana konyo mwana otesemu na ndo muchando oli otire bono nare kumuboli na ki problem nereri yokonyoranga miso sie ye komenyera abana lyo kambia mona no gesu. Asante sana mugna ana kiroresa mubuli gobono mambia liboli kwa bolire ngadi kunya bwata ni liboli ya boli gwa amono mungwano ndegali kurunganere zakiuzo kuruchiza muchesuri karungu bono mambia eba kubulinga ine amaboli abo ama kongusana doche gali bolire gagotabanga usually with my family agotaba byono sana zakiuzo masese na kesimi akubulinga indagira nchiro kunyara bagina bakwa bana chi eta chiarale kanire o mwana kinwere o anuli bwe myake menene ikindagira nchibwate mechandasa marura igatukwanira daktari Frida ase mbia mona sama swari ayu ande tigatubikane byaga igabono ase oburwire bwa measles twateba obugusambazo ase ogokorora ogosesi wasimura droplets ebintu biri gosyaro kabya manchi ande bole kuru bole vai bwate virus it's a viral ebinyinyi obo mboliko ambatana na mangana yechindagira I think bakoboli measles sengenja nditi atangana lakini balengete typhoid typhoid etwatebe koletu asengenje yechindagira kwalire kitali chincheno na typhoid monomonera se maybe ama ekoletu na ubonyira asa mache asengenje yechicho cheito ase gusi to tebe into bona muna gusi achire oidaya oburuiro bwa typhoid ngagirete nere yubakubuli igoro ye rush ateba abana be myaka 10 ubaro umwamire atebe myaka 15 abana be myaka 15 bakororekana bakweyagi bacha bamwamirira etwateba semi ko bana beko bo mobero mugima lakini obanyerere mbuli buli ora chotebe buna obogotige emaki baro buna bwacha na boko borora gekogera nko iguru mutunku gwatyo liberera alafu ne rashi yo karo yachire no gosesiwa na maiso na bako ba red ama miriache ikine kisaini cha measles wane kero chire combine digo na lioko enda nyagitali na andi baire sample bamaiko gote it's measles ase typhoid na aro twateba no kurumwenda okubwatu okukumbatu nabo kumbatuenda nabaka mwana nababu abake nabo kumanya yo muiboli buno mwana yakumbatirenda gekogera ukuragira gokobegasi okwende echo kwa begasi onekero yeikeire igo nabo kumanya no mutu okumwati bona sabana abake neriberera aboko wona riberera lakini aba bakonyara gukwana bakote riberera rere nagende echo gose nasa gose inkumbatire ndatinyi gweti kuragira wona nabo kumanya ne typhoid teri gotwara rashiero all right Santo sana bwana Amisi tutaira na sumu nyagitali ege kiga indi campaign by the way indi kwa kale okolekana you know it is good for abantu ndia indi guchaka eba manyenga yego chakoba you know what abikanisa to making ngene bya bwana Amisi Yunge una nateba campaign ya official ya launch yesterday okay gore yego leto na retelling ana sikanza chiuka public health officers nguranga barantu babuna bono natura montana tabiri mambi bagaro satano kwa ngoro ye chanje ona indu dokota kutage
asa abantu bagusabira asa abantu abangi bali bagusabira ngabono Friday mambia yes around saa 6 tokale musikitio jamia mosque ikaha bosongo jamia mosque na ntogenda musikitio nubia oh yes alafu on Saturdays because na basi bagusaba on Saturdays no tokale nyanjo SDA yes alafu likubwati the same tubwati kanise kurudia hapo church kutoka daraja hadi ninyeroje brother matamu alafu tukondo tubwati Sunday to na salvation army ile jogo mumbwa alafu naende to alafu katu atike weekend yetu because to focus sema tuko sanda wako sawa ando tike weekend yetu and the other weekend now Friday Saturday Sunday and tiro reto ende jamia to ruona ndo ende nubia izikuli kubati ile Saturday to ende ke komwes tiro gura na central ma central mandana ngo bagocho yes ne kan sas dia central izikuli ya Sunday bo ne yi wo chako after Sunday go to kurusha nayo to ko de ke tempita of God in sa mata stage to achiri matabo abato ko ra bo le twiti chikan to ata to kuta chikanisa awa round yes andake ekera mokubeka mokoswa gusumosire kisi central SDA gusumosire get nubia musikiti yes anybody or allowed go chocolate to mwana achikoba immunized go say bali maliboka ya mwaita ko bai change here ya banda bonzi yes again to ata ka trete matuka yu nelinga to nyora banta bangi for example Friday kala yekire and before Friday abasirawan bakari gasi abande bakari chinka chiabo but it kuliyo go saba mpaka bato ko musikiti onto ka to patage ya listo ko nyore pool abanta all right asante to kwenda sasa dise kanisa bakonyo abantu mbaro abangi amangana mayasana ya kubaliki Monday to kubanyoa baramo asante sana Amisi Oyunge mutagali na kunyolinga ni shireli kampeni ya letu ni shirikali ya IRCK Inter Regions Council of Kenya sibago kwanira igoro yamangana y'ichancho gose okubitu sindake kwa bana sindwali ya miso na typhoid lakini subwango karankoira na aso mnyagitari Frida Mayeka ntobwate Rubera morobyo boyika obubore German measles yes. na bobo bweka iko measles lakini ebole German etovoderelie tofauti is the same teyo na bubo boli measles igonko endanko yugo mwana nenga ngo munyagitali ko ntinga mwana kunsalika bwate Rubera tima isa kuyagi mona ngobe nkie content ke kogera nonya ne vaccine yeje eramu ko kubete Rubella kando na measles kando eramu ke kogera ko korige ntekemo awanchi boli libano ege kageda ke moyo kaiga toko iran tokuru mbio tuirene alafu baadaye tukwane amonere gaiga omobiso kurunga zabruno uyaro muteni mwenye kirogobu IRCK arabtabi abirata tuigaje ngencho kigma inkibare taire lishirikeliga nabo yonkeke kambini yebugate tubisukuska tuchali kuruga tembe 5.7 live numero buli kurunga etuani yagetembe mambi jabono yote keretenge tembe FM your number one radio station Getembe FM imyeje munebire nikutanisha no nebire ikionga kya mamugusi Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bakikuya mandegere uzito somya bamura bakikuya subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV subscribe comment ase chi video cheto boigo share na basani amone amate elyo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekenge elio onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo ekeonga kya mamogusie ekeri ekiri eikendi ya goteko bahabuna chi kendi chinde
uboita bogotigirira radio nubwansu bukoigwa iwe una naure jumba na mashabik numero video okoletwa simule nerepo Edwani yabugire ayo mwancho botigirira no mwancho buligirira munyakiro gobweke mbeke gya IRCK bwana Zabron Oyaro. Bwana Sabron Oyaro. Alo bwana Oyaro. All right, tukumurigo munyakirogo gato mangana beriga ikora nabwatingana ko tutebya bono mambia igoro yomurubuliga bo jancho guse campaign jedwali ya miso na typhoid chingini chigachi bono mambia kidogo iga tumuligo munyakirogo ara tebinga namna gani inkike kora bale tumungana iga abamu abakira bakwani nena bwatingana ratu manyiga iga asembeo kidogo Zabron Oyaro Nyakiro Bruno Yaro ndo chiga munyagitali maiteka tukunya kumuligi nerubwa tubu manyibunda rato tebingi koraba mwacha kiri kampeni iga yemo asempeo karondo chinkumuligira ndio mwaliga kombura iko bano tukule na inukuru gas studio sinchondo chinga ngakale kumuligi tiri kumuikera sempeo bwana Sabruno Yaro amis alo bwana Sabruno Yaro munyakiro gobweke ombeke agia IRCK Bruno Yaro korugusi bwakire byo monene mbiyole wakire buyaga tembe mbyo mono saru kwa nomurali Geoffrey Osarigo kaiga studio nabo obisa amunyagitali Frida amayekana omobisa oyige coordinator amisio yinge no tuna buga bono mambia bwakire buya wakire buya adake kidogo totebiga eningo na ndo tebinga nkyogo korasi kyobekia IRCK na ande nkike gimwaletire njata maleta Bruno Yaro oh yes ni kontu munyakero ko Kiss Network ntabenene tekanza chionsi pichi yagusi oh yes na enda se erense kyobekia Inter-Regional Council of Kenya korugusi oh yes bwana Oyaro ega tukwanira igoro ya Inter-Regional Council of Kenya mwalete kampeni ya National Mission Typhoid Immunization kampeni yekerengeka nenkireki unu munyakero gandake akero tuyigorera subu agarake tuligiria so mugusio mo Kenya tagira tabono mambia to mugusio mo Kenya se kyobekia Inter-Regional Council of Kenya na Kiss Network no to ngaleta mo oh yes aso konya bagusiba minto gwetera echanjo yo marwaira yagenda typhoid na yande bakwane irabwo na ndiko kaunganamo egerata konyo mugusio minto egera nera nyore obuwenigwa ekogera buwenu kamiri mboyi lakini nde tango na beko bengi ya aso kutanga mangana marwaira yo uno musuga otenga prevention is better than cure na gyakora mwarete gutanga ukoiga yes prevention is better than cure na kera tu so eta imetunga na barabo tokonye egera tutange utrachi kubabua tabaite tutange kurwa asilieta Inter-Regional zerigoleta chidini chonsi amo aso mungano iga ine ekiregeka na gyukubwata nchidini inkirekega iga ekere yuko na chidini inkeringa tonyore abantu abange kera chikanisa na chiwata abantu abange bara korwe chancho kubanyora bara sobwamo oh yes abona gusine ngale andake chisemo kirimo kujya guikechine mutike yangu jago itatoya ngechiwa siko sule chiwa siko account chiwa yaguzi chiwa singo itatole kiara banakitali babere contact advance batebi we babera aware kuna toja kokore weekend yeto okora na antoka ende chikatoka na matuko chikanisa ukase ngenjo na tonya wampechi kanisa abona Oyaro asincha bagusiba katena bakenya bonsi gwetira Tembe TV na radio imambia bono ujumbe yaga yige kagede kemo ne liucheso mugusino mo Kenya motegera no muligeli bono mambia ujumbe yana no ko bateringa beso kia so bonga kare chanje ego korwa batoka so bonga se kanisa egera bakore ro chanje yega all right asante bwana Amisi mbia bono sana kigima na bwana na Frida timati Frida mosiko monya kero ko moteni no korwale gaiga kolende keratu akolinere ngira na sole Frida ingana ye moigato tagenda se oyunge tujokura kurugaiga ase studio Frida karibu sana daktari mbia mwana naende tote bamune chanje ye wansa itugoria Jumamosi oh yes naliriwa chitariki sano lakini yako genderera mpaka weekdays na weekends to what 2 weekends oh yes na weekdays kuru chitariki sano mpaka chitariki 14 umutinyo yo saba oh yes ono as much as into what 2 weekend no go capture abantu bali totanyo alete maybe nka
weekdays. Oh yes. Alafu chi weekend nalitokonyora abantu abanga sichikanisa okwera abantu abange ngusaba bali. Wana nabali bagutuka chi school. Abantu banyagitari baito ngweta bara chi school kubeta abana baito chisindani. All right. Chi school, chi kanisa, chi chiro onsi ipi ngweta tole mbabekiro abanyagitari bagendere tokokorigasi. Mimi sana Frida ko bana intubo no mambia se studio abantu bamarani bakuligire tigali sub county asoko lemeremo abantu bande dake ya moiga to kubata imbi mule basogeli igari tokole naye gekora mbajugubuli kwa ingi studio tukwane tikende no hanyumba se kwa akimya mwana sayo ase sub county yaito ya Marani yes MSMH etimu eri yaito ya health on public health officer sub county Mr. Makori na bari bonse tokora na barabasi prevention and curative services ko bate bimbu ya mono asengenjo na ndo togendere kubwatirana ese campaign yeye na and after campaign tuendelee pamoja. Shukrani sana Daktari Madam Frida Mayeka PHO public health officer bwana Uyunge. Ekodene namlef. Ingana yo moeli alafu baadaye anapokuwa ni abaisira bonsi bireni mukucha kwenda jamii Ganali Nubia mbaba iseko ba minyokinga no kwa nge studio you did not identify us. Karibu sana. Londe kuru yali ngana Frida bereka kukwana tika bantu bache beso kiso onge andi chanje tili matuka yo kusabo. Sigere weekends na weekdays. Oh right. Ikabona bali kata kwenye weekdays na bodo kwenye chikanisa. Mai kweli bageli gabi kosi nda sichiko afiti yinge abantu bamushili international wosi ba mai. Waislamu washubata binga assalamu alaikum watayo. Lakini bataire ndi tukeliko ika inchumwesi inshallah. Yani yasagiranji. Inshallah. Yasagiranji. Mbiyamo. Inshallah. Mwachibuliri nkuru kwa umwana buliro wa Jofron Sarigo ime ya Gatembe Television Gatembe Fima tuwasanga na barabu kega Misio Yunge coordinator na Amreva na bayiko Frida Mayeka PHO public health officer Marani sub county murobulio letu wasole na Interreligious Council of Kenya IRCK wikiraga unotokora kolera wikachiga gichinde bye God bless kwa niaba ya bonsi tuwa watana sumuru wetu wali ya Gatembe kega kachinsa inye ansi Gatembe radio na mangana mayana Innocent Makori Samuye Television mirobuli nagendrate tuskatu chiari gendra kuseni wali tukoligima bye God bless. This is Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba kikuya mande Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwiri